dadong langkung lekas dadi celuluk. Kadén beli tanggung-tanggung, jebang amah. Jebang amah. Ayo, swaksana. Buka celana. Lo bini. Lumare, suba isis. Nangun sad getih loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali yang era baru. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tanda tangan nepuk kéwala nak nyak kéné. Oh. Jam dija kada ada payu. Cantik. Oh, cantik apa kesam. Heran beli demek. Nah, jani kan mandong kéné, memang ni pun mandong sikang. Tidak matah, tidak apa. Nih, Mirip, mirip dugan bajang dadi pragina jogét. Oh. Sangkal kéto goyang kanti tua apa goyang ini. Mula kéto. Oh. Wih, orang yén cang lah nak tua jumahné bogét, bogét cang foto ya. Adi? Yén cang di balé dangin. Ada. Oh, yén cang calon déwa yang. Ah, jijak madah, jijak madah gitu. Yén sing mula sangkal né sing gitu. Ci sing ada sing jak beli gitu. Oh, sangkal melak, Mak. Sai, sai iki yo nyacan-nyacan nak. Woi, rancang banget. Sangkal melak, yén nak tua muné, tau. Yén nak tua muné, do lepotang. Do lepotang. Mani bom beli narujut kéné, kén beli kamar 2 kali 3, mejuk ditu, mecah ditu. Do. Kena si paling ngal, Pak Medik itu. Aduh, sing. Yén bos sing nak diikat nu kenyamanan ya, Bapak. Ikat. Awin, oh, yén bisa beno waliang, anu yo. Weh, aturin jangan. Paling ngal. Oh, weh, nyamo capak, papat kaleng mu nyandang sing tongos sing apa mati. Ada dau, weh. Oh, ayah pun cana, pet mati adep pun cari ni. Pas. Jangan dau cocok, jangan. Jangan dau pas aja tuh itu, itu mungkin. Busut ci ngomong. Ba dong. Busut ci ngomong. Sorry dong. Mumpung bebas ini ngomong, liun banci ngomong kéngkén. Dot misi sambuk basang ci ya. Udah, udah, udah. Aduh. Nyén kadén nih. Udah, udah, udah. Nyén kadén, sini nyén kadén. Weh, itu dini kerauh doang, pinjap, pinjap kakak. Dong, dong. Yén sing ada mirip itu ada bolon ci lekap, bolengsek. Weh, nih, yén ni tua nih nganan ci nepuh gumi malah kalau jani suba zaman milenial ke bawah zaman teknologi. Tawang, yén ci hidup zaman dadong, tahun 40, peragat mau perang kan, mau main ngelawan Belanda, hanya bersenjatakan sebilah bambu runcing merebut kemerdekaan dari tangan penjajah. Merdeka! Suba zaman canggih, banci ngawang ah. Umur 60 penting dadong tén sing main metunang, ceroci ngalih bungalo kan bojok ya. Weh, itu kamu main berkeliling, samelang metunangan, paksa ngalan mati, tembak ke Belanda, terpaksa mau ngemalih-ngemalih metunangan. Ditu sempat ditu dadong circir banci ngawang ah. Cuk, cuk, orang gitu. Roti liap-liap pedagang dulang ke hotel. Begini ya. Ini masih bok itu kadang Ciliwung gumi merdeka tahun 45. Mengeken. Tahun 65 ben teko pemberontakan G30 SPKI. Tahun 42 Jepang teko, tawang. Hah? Oh, Jepang ini juga. Iya. Nih. Nih, nih, lanang mesiat hanya bersenjatakan bambu runcing tawang, ulian melajah ngeliak. Banci nawang, Kajeng Kliwon Gusto. Dadong ngelekas di pempat adi nak jegég. Tertarik Jepang kén kebajangan dadong. Oke, to bang dadong kesempatan lalu ngendong dadong iban dadong, dadong langsung tungingang dadong langsung lekas dadi celuluk. Wih, sedang kudang Jepang, bo amah dadong, Gusto. Ini sakit lemah. Kudang Jepang amah. Amah ke ya. Kadén beli tanggung-tanggung, Jepang amah ke ya. Oh, ini, ini sakit dadong. Tuh, tuh. Yo, kita ngemah jukut Jepang. Macem-macem ci kena tua. Berpikir cang nepuk foto. Nu misi ngidang ngigel. Iya. Apa kiri Pandu Sebanjar? Oh iya. Sing, sing Pandu Sebanjar. Cidot ngelah panak pragina, cucu pragina. Men, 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 men. Mani pang resep. Oh. Uling di ngardi preta sentana pang bo berdasarkan estetika keindahan pada diri sendiri. Uling di ngaé. Mungkin carane itu. Patut yang cai demen magending, magending. Magending. Ambil. Udah, Yai Mas Déwa Man Beling. Tungkul kéto sepan. Sepan. Banyak seni. Oh, ngilang-ngilang kita. Sing kéto carané yén beli mani pang dilah, beli panak demen ngigel. Di mara ngelus celana, eh. Jak ngigel celuluk, bener. Ngigel celuluk. Tuh, kéto. Tungkul ya bener. Tungkul bener kéto. Sing laé mé gunane, Bang. Nah, terus ci yang ngigel celuluk ci tuké pesone. Wéh, sing kéto seni berdasarkan seni tawang estetika keindahan Sundaram, Siwam, dan Satyam. Siwam itu adalah kebenaran. Satyam itu adalah kesucian. Pakai rasa dengan kebenaran dan kesucian, niscaya estetika, keindahan seni budaya Bali pasti akan langgeng. Bang, gitu. Iya, ngidang itu ini lu. Iya, iya. Menak beli matemu semara. Baru mulai. Ya, suaksana. Buka celana. Oh, dulu bini. Lumare, suba isih. Sing, iya. Awang. Tuh, iya, tuh, tuh, sing, itu, tuh. Yén ada nak kebakar, kulung kéto, ming alpun sengah, man. Do cing wado mara dadong nak luh. Apa tema PKB jani tawang ci? Apa tema PKB? Segara Kertih. Lan ajak kembali seni budaya lan tradisi ini pang nyak lestari. Kéngkén dukung program pemerintah nangun Sat Kertih Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali yang era baru. Oh. Sing raga Bali né kal ngajak gumi Bali nyén, sing. Atma Kertih suba majalan. Men. Wana Kertih suba majalan. Iya. Pokoknya Danu Kertih tahun yang lalu jani Samudra Kertih. Kéngkén ban samudra itu karena ibarat bagaikan wanita angkal di Bali kabaos Ida Betari Ratu Segara. Ané malinggih di tengah segara. Nah. Pinaka penguasa di segara. Yang geni jaya ketitah ngeraksa segara né. Bener. Yang Ida Betari Ratu Segara ané ngeraksa. Aja. Yang maperagan Hindu né kabaos Déwa Waruna. Sasat i mémé, i mémé anak luh kelod bapané gunung. Ulu to bén, ulu to kaja, kaja to gunung. Kaja. To bén to segara. Nah. Atep apa? Apa atep? Tukad. Apa isin tukadé? Apa isin tukadé? Iya. Luir kadi Aji Akasa lawan Ibu Pertiwi, i bapa Aji Akasa, i mémé Ibu Pertiwi. Apa né ngatep? Apa ngatep? Ujan, iya. Kéwala pesun iya bedik. Di pesun. Adi bedik. Oh, ujan. Cang peseken di cang ingat. Adi bedik gitu. Cang ujan. Artiné né dadong né magelo ya idup nak to ke berapa? To ke berapa? Maksudnya. Ya, saya gitu, pom idang ya. Itu ada teori, ngaé panak misi ngigel, pernah misi tembak. Wéh, ci nawang ketatuan Ida Sang Hyang Ganon, embas di jagat ketawang ci. Apa tuh? Nih. Doké Ida Déwi Parwati ngrempini mobot. Di bidang. Kéngkén ada raksasa né kal nguwugang Siwa lokané. Tuh. Irika raris Sang Hyang Siwa ngradana. Kéngkén jepanang raris panjak Idané makta gajah di negeri lah emas 9 bulan. Bios emas Sang Hyang Gana, déwa berkepala gajah. Ida medal. Angkal. Sangkal nggak apa tuh idam-idam. Yang beno kal magaé ajak kurenan. Yang beno magaé. Oh, idam. Apa nih kena tuh bakal lekat. Oh, mani keri idam, ya keri belekat. Cicing sih. Si, besar. Cara ucing ngabok gondrong kurang nembeling pragat ke kafe ke kayak anjing nih. Dona orang-orang. Pragat menik kali menik ke kayak nih. Benar hobi. Dong orang keto dong. Nggih. Yen to orang dong cang kita mulih cang yen. Orang cang nak sing sana rumah. Sing kurang cing ada main marah barang sing. Sing. Air kurang enggak apa ya. Pang sing je kan dia ada timpal nama kengken gopan. Kurang gitu. Kena peleng ada kurang nang ada kurang nih setia ngalih. Men iya dadong setia aja mirip dadong lidah. Nulat pang cara setiané cicing. Cicing. Iya, demen cing ngebo cicing. Pokoknya nyak ci mang nasi cepok kan jawai ya. Oh. Gedang pasang ci kan cicing itu kamplang kaing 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 kaing. Pembae apa ya? Oh, kéto kesediaan cicing layah pasang bin betul silap-silap cicingé. Sangkali beli ngani galih kurenan pang cara cicing ya. Hah? Cicing, cicing. Ci lemo. Ya, cicing kan kita kena cicing blok kita setia. Itu pang kesetiané pang patuh cara cicing. Mani aliang beburané cicing. Cicing, cicing. Bulog kowe. Ci nawang, nyén ngiring Ida Sang Yudhistira Darmawangsa ke swargan? Nah, Scooby-Doo. Tawang ci. Cicing. Adi main udah cicing iki. Sing bulog ené. Sing. Nggih, cicing. Sing. Adene Yudhistira beda. Ya, nama lu cicing. Sing bulog ené apa? Nah, sing bulog ené, sing bulog, sing cicing itu konyol ené. Emang nah, sing nak ada liu sih, anu bondres ini nak bondres Bali. Oh, dalam rangka mendukung. Sangkalan jani beli kan bondres. Ayo. Sangkalan beli harus lucu. Kéngkén carané beli pang nutur. Banyak pang lucu, tetapi terlalu banyak mengandung porno, aksi dan pornografi. Nah. Bagaikan estetika tanpa makna, estetika yang overload. Nah. Bagaimana sebuah cerita kemasan cerita itu dan tertawa itu tapi mengandung fungsi dan makna sehingga Bali tetap ada etika. Cek, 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 cek. Cicak memunyi. Ya, Saraswati. Oh, oke, oke, nak ujang, nak ujang ke segara, nak ujang ke segara. Nih, ada. Kita mengukur waktu nih. Pesepan, ini lah kotok nih, nih. Lu ada liu ben lae pernah bonda cicing kena waktu dari telangan. Wah, cang ngomong lagi kita. Mesti. Artinya gini nih, dong. Profesional cikin waktu. Nah, panjang. Kita pasang sang sedang. Nah, apa, apa, apa? Artinya nih, cang ngomong gantung nih, berpikir cang nepuk kene masih cang. Nah,